Mancaliak taruang tadi laki. Eh, ibo anak den leh. Surang sajo main. Eh, batanyo. Buat bali ko. Oi. Atu. Main. Main. Surang se main tu. Yo. Ma ndak ado kawan kau lai doh? Ndak ado doh, lai ado urang situ kawan baru. Atu? Inyo pangantuik. Oh, salah. Kalian ndak cik yang sawa. Kawan gitu ndak ado doh. Eh, gitu, ko disuruah ampok jo batu, talampau bana lo ampoknyo. Ya, tapi mak suruah ampoknyo jo batu, kalau nyo madanyo, mak. Eh, jan kanai, jan kanai, kecek amak tu, bakanaian tu yo. Pincang anak urang tu. Ndak do inyo tu, ndak do macam main jinyo. Biaso macam main jinyo. Eh, tunggu se lah nyo sehat dulu, lai main lah suak jinyo liak. Jan cakak-cakak jo kalian. Udah inyo jahek jo macam. Inyo jo bebek jo macam manangih. Inyo macam ndak do kawan ni tu. Ndak kawan se jo urang pangantuik tu anak ai doh. Kantuik busuak. Ndak doh. Malu macam. Sampah, sampah jo durian iko. Malu macam mambawa inyo mah, tiok mambawa kama-kama nyo tu pangantuik busuak. Ngalo ka malu kau ndak bakawan tu, ka malu lo ka bakawan jo inyo. Cek inyo kawan-kawan. Eh, salah main jo inyo. Ngako main sorang-sorang di urang tengah, Pak. Untuk anak idiot kau. Ko. Yo, biasonyo macam main jo gitu. Eh, gitu-gitu, jo gitu. Ko gadang lo cewek lo yang baduo. Nenen macam kaca-kaca, eh. Alah, ndak awak main mak baduo. Eh, main lah ko, nang masak ke ko mah. Eh lah, caliak-caliak kawan urang, mi lapangan bola tu, ha, kan banyak urang tu. Ka sigitu, ka sigitu jo kau bakawan tu.